Selamat pagi, selamat datai ngagai Sembiang Mass kitai ke ba Ibu Trinity ti ke semilan pagi tu. Ngelawa ke semua kitai nerima berekat ari Tuhan. Tuhan enggau kita. Bersama enggau kita. Kitai besunggang, kitai besampi. Allah Taala ti pemadu kuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ke deka mensia ditemu Nuan, nadai kami tau belalai ke Nuan. Asuh tuchi beragam ati kami le Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngebesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti madu kuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri semua diri, dalam beragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ke enda ibuh, ulih ngelemi, ulih ati ke endang deka ngereja iya. Kami amat kesal ati semua dosa ke digaga kami. Tegal anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ke udah. Lalu saup betuai ke nuan enggau laba das, awak ke ngemesai ke nama nuan. Amen. Allah Taala ti pemadu kuasa, ti ngampun semua orang ke amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun, ngelepas ke kita ari semua dosa kita, netap lalu ngering ke kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Kitai bediri. Mulia ke Allah Taala pemadu ti pemadu tinggi selamat nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja Serega, Allah Taala pemadu kuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih ke Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus enda tunggal lalu Apai, Tuhan Allah enda duga Allah Taala. Nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Nuan ti duduk ba kanan lalu Apai semut sembiang kami. Laban semina Nuan tu aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Kitai sampi ke Tuhan. Sampi ungkup tiap minggu kesemilan udah Triniti. Tuhan Allah ke penuh kuasa ti ngasuh Roh Kudus Nuan nyadika pengidup enggau penampak eklisia Nuan. Buka ati kami ngambika kami ngelala pemesai pengasih Nuan. Awakka kami tau mansut kebuah Roh dalam pengerindu. enggau pengaga enggau selamat. Ulih Jesus Kristus enggau Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan Roh Kudus, ke endang terus siku ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai duduk enggau ke bacha jaku Allah Taala utai terubah. Bacha keterubah ti diambi ari Bup Isaiah bagi lima ayat satu ngagai tujuh. Pendingka aku lebuh aku bepantun ngena lagu tu, lagu pasal pangan aku enggau kebun anggur iya. Pangan aku bisi sebidang kebun anggur ba munggu ti udu ami. Iya nyangkut tanah lalu muai semua batu ari tanah nya. Iya nanam anggur ti menu manah. Iya ngaga siti menara kena nyaga kebun nya numbak siti lubang alai mintan buah anggur. Iya nganti buah anggur nya mansau tang semua buah anggur nya mansang magang. Nya alai pangan aku nya alu jaku, Awakka kita ke diau di Jerusalem enggau di menua Judah ngakim entara aku enggau kebun anggur aku. Kati aku nadai udah ngereja sekeda utai ba kebun tu? Nama kebuah kebun tu mansutka buah anggur ti masam lalu enda mansutka buah ti manah ti diadang aku? Tu utai ti deka dikereja aku ngagai kebun anggur aku tu. Aku deka muai pagar ti ngelinggi kebun tu lalu ngeruntuhka dinding ti dikena nyaga iya, lalu nejuka jelu babas ngulam lalu ngelunjak iya. Aku deka nejuka kebun tu tumbuh rumput. Aku enggai nyarau batang anggur tauka nyangkul tanah, tang aku deka nejuka dilamun mandang duri. Aku deka nagang mua hari mai ai ujan ngagai iya. Israel nya meh kebun anggur tuhan ti pemadu bekuasa. Orang Judah nya meh batang anggur ti ditanam Iya. Iya ngadang sida deka ngereja utai ti manah, tang sida bebunuhka orang. Iya ngadang sida deka ngereja utai ti ngena, tang sida merinsaka orang lalu orang nya nyabak minta atur ti lurus. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Tuhan Taala. Kitai diri macha Mazmur 89 ngagai ujung. Nuan lepas endur alai iya tumbuh urat iya ngunjam lalu nyerangkap sereta menua nya. Iya nyuntai dan iya ngagai tasik tengah nyentuk ngagai Sungai Eupratis. Babi utan ngelunjak iya lalu jelu babas makai buah iya. Datai lalu selamat ke batang anggur ke udah ditanam nuan, batang anggur ti muda tu ke udah diasuh nuan kering. Ibun Sejaga Ibun Sejaga bala orang ke udah dipilih nuan, bansa ke udah diasuh nuan kering. Bai kami pulai baru, O Tuhan Allah Taala ti penuh kuasa. Ayan ke pengasih Nuan ke kami ngambika kami diidupka. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mula iya kelia ke maya tu, datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai duduk bacha kedua. Bacha kedua, diambi ari surat Saint Paul ngagai orang Hebrew bagi 11 belabuh dibacha ari ayat 23 nyentuk ke ujung lalu sambung ngagai bagi 12 ayat dua. Ulih pengarap, apai indai Moses belalai ke iya dalam pengelama tiga bulan udah iya ada. Seduai meda iya sigat endar gamal lalu seduai enda takut ngelanggar pesan raja. Ulih pengarap, Moses lebuh iya nyau besai enggai bindai ke anak indu raja besai menua Ejip, iya deka agi natka peminta enggau nembiak Allah Taala ari ti lantang enda lama tang bisi dosa. Dalam runding iya, peminta ketegal Kristus bisi agi reti ari ti bempu semua pengeraja menua Ejip laban iya ngening gaya upah ti deka datai. Ulih pengarap, Moses angkat ari menua Ejip enggau nadai penakut mimit ke peringat raja. Iya enda nikal ngapa baka ti bisi meda Allah Taala ti enda ulih peda. Ulih pengarap, iya nudukka gawai Paska lalu ngusut mua pintu ngena darah jelu awakka melikat pemati enda munuh anak tuai orang Israel ti lelaki. Ulih pengarap, orang Israel ulih meraka Tasik Mirah baka ke nengah tanah rangkai. Lebuh orang Ejip nguji deka meraka ai nya lalu ngelamun sida. Ulih pengarap, kota negeri Jeriko ruh udah bekau orang Israel ti bejalai musin kota negeri nya dalam pengelama tujuh hari. Ulih pengarap, indu sundal ti benama Rahap enda dibunuh sama enggau sida ti enda ngasika Allah Taala laban iya ngintu seruan ti dasuh matau menua enggau manah. Tau aku agi nampung nya. Awakka enda chukup alai aku bejaku ke pasal Gideon, Barak, Samson, Jepta, David, Samuel enggau sida nabi bukai. Ulih pengarap, sida nyerang semua menua lalu menang. Sida ngereja utai ti lurus lalu nyambut utai ti udah disemaya Allah Taala. Sida ngatukka nyawa singa, madamka api ti balat, lari ari mata pedang. Sida lembut tang udah nya masang kering. Sida berani lebuh beperang lalu ngalahka seradu orang bansa bukai. Ulih pengarap, sida indu nyambut raban sida ti udah mati ti udah angkat idup baru. Sekeda enggai dilepas ke orang, sida mati kena perinsa awakka ulih angkat ari mati enggau pengidup ti badas agi. Sekeda kena keduan enggau dilunsin, lalu sekeda kena tanchang lalu disimpan dalam rumah tutup. Sida ditungkup ba batu, disayat, belah dua ngena penyayat lalu dibunuh ngena pedang. Sida bejalai kin kia, begari ngena kulit bedus tauka kambin, merinsa, kena petenah sereta diperinsa. Dunya tu enda chukup manah ke sida. Sida nyelalang pendiau baka orang ti tasah di menua puang enggau sebelah munggu, diau dalam lubang batu enggau lubang dalam tanah. Semua sida nya bulih nama ti badas ketegal pengarap sida. Tang taja pia, sida enda nyambut utai ti udah disemaya Allah Taala, laban Allah Taala udah ngatur utai ti lebih manah agi ke kitai. Tuju ati Iya awakka semina sama-sama enggau kitai sida deka nyadi chukup badas. Awakka kitai merening ngagai Jesus ti endur pengarap kitai bepanggai kenyau ari pun datai ke ujung. Iya enda badu ngapa tega regang laban pengandal ti nganti iya, iya nadai malu mati di atas regang lalu diatu iya duduk muak ari kanan penuduk Allah Taala. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Ku enda mengingat. Bedau kitai ninga bacha ari Injil Bup Kudus enti kitai semua sekali agi bediri nyanyi Pantun 89, Pantun 89. Duduk aja lah. Bacha diambi ari Injil ti ditulis Saint Luke, bagi 12 ayat 49 ngagai 56. Mulia ke Kristus pas kitai. Aku datai laban Aku deka nyelup dunya tu ngena api. Naka meh pemanah enti sema dunya enda udah diselup. Aku bisi siti pemaptisa ti deka kena maptisa Aku. Naka meh pemalat pemerinsa Aku sebedau pemaptisa nya tembu. Kati kita ngumbai Aku datai mai pemaik ngagai dunya? Ukai, Aku ukai datai mai pemaik, tang Aku mai penyeraka. Belabuh hari diatu, orang lima iku diri sebilik deka beseraka. Tiga ngelaban dua lalu dua ngelaban tiga. Sida deka beseraka. Apai ngelaban anak lelaki, lalu anak lelaki ngelaban apai. Indai ngelaban anak indu, lalu anak indu ngelaban indai. Mentua indu ngelaban mentua menantu indu, lalu menantu indu ngelaban mentua indu. Iya mega nyebut ngagai orang mayuh, Lebuh kita meda mua hari ayan tunga ke barat, kita lalu kala nya nyebut, Hari deka ujan lalu hari amat ujan. Lalu lebuh ribut bepuput ari selatan, kitai nyebut, Angat ari sehari tu lalu hari amai angat. Kita tu orang ke pura-pura ngapa, kita nemu nerangka gaya tanah enggau langit, tang nama kebuah kita enda nemu nerangka tanda kemaya ti diatu. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Kitai besampi. O Tuhan kami beterima kasih laban kami diberi Nuan awak datai nyembah ngadap Nuan pagi tu. Ke endur kami deka nerima semua utai ke manah ari Nuan. Lalu diatu kami deka nerima jaku Nuan ke tau ngeringka pengarap, ngeringka ati nyelai awak ke diatu kami muka ati kami nerima jaku Nuan awak ke Roh Kudus Nuan ngiring kami, meri kami pemereti ati awak kami ukai semina rindu ninga tang mereti lalu ngereja utai ke diajar dalam pengidup kami. Minta dalam nama anak Nuan, Jesus Kristus, ti Tuhan kami. Amin. Dalam nama Apai, bala Anak enggau bala Roh Kudus. Amin. Kita duduk. Jadi pagi tu kitai bereti ke bacha ke baru udah didinga tadi. Kitai agi ngingat ke bacha ba Bible lama ngenang gaya Israel. Bansa ke endur Allah Taala ngayanka diri, bansa ke dipilih. Nyadi Petara tu tadi ukai enda begunaka bansa bukai tang nya meh gaya Petara tu. Kitai enda nemu macha untak ati Petara. But then Petara milih the Israelite bansa orang Judah lalu iya ngarap bendar ke bansa ke dipilih iya tu tadi. Ngayanka pematut sida iya ke udah kena pilih. Kitai ninga sida iya tadi disempamaka baka anggur ke ditanam lalu mansutka buah ke manah. Tetapi di sebaliknya, buah anggur nya tadi tumbuh tang buah masam. Lalu lepas nya kecewa lalu ditejuka. Ke ngujung ke utai lalu nyadi worse lebih teruk agi. Dipelaba ke ku mesej ari bup Jaku Lama tadi madah ngagai kitai, kitai tu orang ti udah dipilih Tuhan. Lebih ari udah dipilih, kitai sekali udah diaku diambu Petara nyadi ke anak Iya. Maya kitai diaku diambu Petara nyadi ke anak Iya, Kitai tu tadi diambu diaku Petara nyadika anak Iya lebuh kitai ke dibaptisa. And start from that onward, start ari lebuh kitai ke dibaptisa nya, kitai ukai semina diambu diaku Petara nyadika anak iru Iya, tang kitai lalu diberi kewargaan syurgawi. So after we have been baptized, we are no longer semina Syurgawi eh nama enti semina warga negara Malaysia aja, tang kitai mega lalu diberi kewargaan syurgawi, heavenly citizenship. Lalu Tuhan tu tadi iya mempunyai harapan yang begitu tinggi ngagai kitai ti anak iya, ngagai kitai ti udah empu peranak menua serega. God is expecting us to bear the good fruit. Dalam pengidup kitai. Lalu Iya nemu kitai enda ulih ngereja tu. Laban ti kitai nanam apa-apa. Baik ke nya pun anggur ke, ku enda nemu kita kala nanam anggur ku bisi dah nanam anggur nyentuk ke ditu bedau bebuah. Ka macam-macam utai ke tanam kitai. Kitai nanam tang ke ngasuh iya idup, ngasuh bebuah Petara. Nya alai kitai enda ulih bebuah, enda ulih idup enti nadai Petara ngadu ke iya. Nya alai mesej iya ke kedua ari cherita nya mega ngasuh kitai anang enda bepegai, bepanggai. Anang enda nama nya tadi tumbuh ngena pengering enggau kuasa ke datai ari Petara. We cannot do with our strength. Lalu baka ni ke chara kitai tadi ngasuh Petara nya ulih bekuasa ngasuh kitai tumbuh, ngasuh galak kitai idup? Nadai lebih ari bukai kaul kitai enggau Iya. Baka dan anggur enggau pun enda ulih bebuah, pun enggau dan enda teda bekaul, enda teda betan. Baka nya lah kitai ngidup kitai besehari-sehari enda teda bekaul, enda teda behubung, enda teda betan, bepagai betuai ba Petara ti Pemadu Kuasa. Ngereja nya melalui doa kitai. Ngereja nya melalui kitai ke selalu ninga ngasika jaku Allah Taala. Ninga ngereja nya nengah kitai ke macha Bup Kudus lalu bereti ke iya mega. So nya mutai mesej ari bup tu laba tadi. Lalu pulai kitai ngagai nama nya bacha ari Injil enggau ke sekula. Nyadi da ditu ngenang gaya pengidup lebuh kitai ke nyadi nembiak anak Tuhan lebuh kitai ke nyadi orang Kristian. Ku enda nemu berapa iku kita besetuju enggau aku nyadi Kristian nyamai. Ku enda setuju ke nyadi Kristian nyamai. Nyadi Kristian endang iya pedis. Endang iya mayuh bendar penusah. Endang iya mayuh utai ke deka nekul nanggul ngachau ngeregau ke semampai deka ngeruntuh ngerubuh ke pengidup kitai. Kitai ninga bacha ba bup uhh Injil tadi baka ni ka sida dikenang dulu menya kelia sida Nabi Moses, sida bansa orang Israelite ke pansut ari menua Ejip. Sida iya nyadi ulun. Lalu ukai semina nyadi ulun, tang sida iya ngasaika pansut ari nyadi ulun pan agi ngasaika pemerinsa. Lebuh sida besejalai ba menua puang sepengelama 44 taun, diiring enggau Musa, mensia ke dipilih Allah Taala nguluka raban bansa orang Judah pansut ari menua Ejip. Lalu kitai ninga mega ukai semina sida iya aja cherita-cherita bala sida nabi enggau mayuh-mayuh sida ke bukai. Lebuh sida ti nguji arap ti ka arap ke Petara, sida iya ngasaika ukai semina merinsa tang nyentuk pemati mega nyadi. Sida iya. Dibunuh. Sida iya diperinsaka. Sida iya ngasai pengidup tak chukup iya tusah. Lalu penusah nya is just a physical penusah aja. Nyadi bacha nya tadi madah ngagai kitai ke sebenar-benar-benar iya nya tadi. Nama kebuah puncha kitai nya tadi bekenyau? Laban dunya ke endur kitai idup tu tadi dunya ke selalu deka enda lantang ati meda kitai bepanggai betuai ba Petara. Lalu mayuh mega utai dunya tu tadi ti endang deka nguji nanchang kitai, ngerebah kitai. Ngasuh kitai nya tadi sangkut, paut. Lalu ke ngujung ke kitai nya tadi laban sebenar-benar kitai tu tadi diibaratkan baka orang ke belanda nuju adan. We are running in the pilgrimage road. Nya alai kitai belanda laban kitai bisi utai ti ka dituju, ka diterima, ka dianti, ka diberi Petara ngagai kitai ngidup ti meruan. Nya alai mayuh bendar utai nya tadi ke ngasuh nuan nya tadi belanda lalu enda datai ba adan. Nya alai lebuh kitai ngasaika semua utai nya dalam pengidup kitai besehari-sehari sebagai orang Kristian, utai ke beguna munyi ku jaku, you must throw off what entangles you. Ti ke ngeribat kitai, ti ke ngasuh kitai nya tadi nya enda datai ba adan. Sedangkan kitai nemu penting nya kitai enda kala datai ba adan. Nya alai ni gaya utai ke ngasuh nuan berat, ribat deka kitai nya. Or otherwise enti utai nya mengkang jema baik nuan belanda tentu nuan nya tadi deka lelak ikak enda datai sangkai ba adan. Datai-datai pan pelaba ke nyuka baka orang tinggal nyau. Nyuka luput. Heh. Nya alai throw off what entangles you udah nya. Utai ke beguna mega lebuh kitai nya tadi run the race. Idup ba dunya injau tu ke penuh bendar utai ke nusah ngemedis kitai. You must keep your eyes on Jesus. Kitai ninga sekali lebuh murid ke benama Peter. Meda Jesus benung diri ba ai tengah tasik. Lalu iya minta diri ka bejalai nengah ai nya mega nuju Jesus. Jesus nyaut, Ok, jalai kitu. Iya angkat ari perau, bejalai nuju Jesus. Iya enda tenggelam laban mata iya merening Jesus. Tang udah nya, dalam iya ke mansang nuju ngagai Jesus, datai bala sida gelumbang. Iya lalu malik kiba malik kanan, nadai mening Jesus agi. Iya lalu tenggelam. Baka nya lah kitai. Dunya tu mayuh bendar gelumbang ti ngasuh kitai nya tadi malik kiba malik kanan nadai fokus ngagai Jesus agi. And nya ti ngasuh kitai deka tenggelam, deka alah, deka rebah. Nya alai enti nuan deka selamat dalam pengidup jalai pengidup nuan, you must focus on Jesus. No way to escape ku utai nya. Enda kena balik ngagai Jesus. And then nuan deka datai selamat. Baka nya mega you must run with endurance. Reti nya tadi kitai enda tenda baka orang ke belanda. Ku enda nemu berapa iku kita kala besekula kelia menya enggau orang belanda kumbai orang cross country tauka belanda ba sukan-sukan. Ti nuan ka menang. Nuan enda tenda run with endurance maksud iya enggau ati ke tan, sabar, enggau ati ke enda putus asa, enggau ati ke bebendar, enggau ati ke enda balik kiba kanan, enggau ati ke sabar. And then nuan deka datai ba adan. And one day when the race is done, lebuh nuan deka belanda, lebuh nama nya tadi Pelanda kitai enti udah nyadi udah datai, kitai deka meda bekeni ka semua utai nya tadi ke dikereja kitai nya deka baka reti api ti nunu awak ke ngasuh nuan nyadi tulin agi. Awak ke ngasuh nuan tadi nyadi original agi dalam pengidup pengarap nuan. Nya alai, simpul kitai ngena leka jaku ke pandak siti agi mega ajar ari tu, iya nya semua rintangan, cabaran, cubaan ke diasai ba pengidup kitai nyadi Kristian nya sebendar-bendar iya nya tadi baka api ti nunu awak ke lebuh iya udah ditunu baka reti emas, iya deka nyadi iya ke tulin agi, iya ke manah agi, iya ke original agi. Nyadi Petara ka ke kitai baka nya. Nya alai anang takut ngasaika dengan dujah enggau kelinso penginjau tu tang bepagai ba Petara laban utai nya ti kitai enti tan tan deka pulai ke pemanah idup ngadap ku mega ngasuh kitai diri datai sangkai ba dan lalu nerima utai ke disemaya Petara ngagai kitai. Nama utai nya? Petara besemaya meri ke kitai berekat enggau pengidup ti meruan belama-lama enggau iya ba Perintah Serega. Nya alai awak ke Tuhan semampai ngiring nembing ngulu nyukung mandung lalu meri kitai nya tadi nyaup datai ari kuasa Iya kena kitai nerus ke pengidup jalai pengarap kitai ba dunya injau tu. Dalam nama Allah Apai, Allah Anak enggau Allah Roh Kudus. Amen. Bediri. Kitai bediri nyebut batang pengarap. Kami arap Allah Taala ti Petara siku aja ti Apai Pemadu Kuasa ti ngaga serega enggau bumi enggau semua utai ke dipeda enggau semua utai ke enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala ti endang pemisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala datai ari Allah Taala, penampak datai ari penampak, Petara bendar datai ari Petara bendar, iya diperanak nya ukai digaga, iya endang semua sebaka enggau Apai, ulih iya semua utai digaga, iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia, ulih kuasa Roh Kudus diada ke Maria Dara Suchi lalu nyadi mensia, ketegal kitai diregang dilantak Pontius Pilatus. Iya merinsa mati lalu dikubur. Hari ketiga iya angkat idup baru ngeban jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai serega duduk ba kanan ngan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia sereta milih orang ke manah ti jai, sampal agi idup ke udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, lalu datai ari Apai enggau Anak. Iya semua sebaka ngelapai ngelanak semua disembah Opis Besai Ada bejaku beseruan sida nabi, Kami arap ke ti Eklisia aja ti kudus ti serika bepun ari sida rasul, Kami ngaku baptisa kena ngampun dosa, Kami nganti pengangkat orang ke udah mati, pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Kitai duduk, kita ninga ke jaku madah. Shalom. Shalom. Nyadi ke Kristus berubah iya tu lalu ke penatai kitai ke second service bisi 397 iku. Second service pagi tu lalu dipegulaika enggau first service tadi 310 iku nyadi reti nya semua kitai ke datai 17 hari bulan lapan service pagi hari minggu bisi 707 iku. Terima kasih Tuhan berekat ke penatai semua kitai pagi tu. Kedua, Mika enggau assistant priest kitai Father Vena nadai ba parish kitai ditu 18 ngagai 22 ari bulan lapan tu laban bisi ngulu seminar ke dikumbai Anglican Hagai National Seminar. Di Kuching, 18 ngagai 22 hari bulan lapan tu. Nyadi maya sepemanjai penadai nadai parish kitai ba gerija, sapa-sapa bagi kitai ke bisi beguna ka sembiang enggau pengawa ke bukai, kita tau betemu enggau. Parish Clerk kitai enggau kerani nyadi iya tau ngatur nama utai ke patut diatur sepemanjai uhh pemindah uhh pederi kitai. Ketiga iya nya infant baptisa, baptisa anak mit deka diatur 28 ari bulan lapan pukul lapan setengah pagi. Nyadi kitai ke udah nganyung orang baptisa tu ila anang laun datai pukul lapan dah besedia datai ba gerija. Keempat, Diodician Diodician Clergy Retreat 2025 deka diatur 17 ngagai 20 September lalu. Pia mega disambung ke enggau Aum Besai Diosis, Diosis Synod 21 ngagai 24 ari bulan semilan. Nyadi semua padri nadai ba gerija, nyadi ke selama mega atur iya. Kita tau betemu enggau parish clerk ti beguna ka nama-nama pengawa sembiang ba gerija. Kelima iya nya gempuru gempuru raban pengasuh Tuhan iya ke dikumbai GRPT deka diatur 4 ari bulan 10. Nyadi tu ungkup sida semua subdeacon enggau lay readers ke ba LCA. Nyadi bala ke bukai baka PCC, WF enggau kitai ke bukai ti bisi ati deka enggau anang laun ngerejista diri ari 1 bulan 9 lalu fee iya RM30 siko. Ya, sapa ti deka enggau ngerejista enda tau laun ari 1 bulan 9 enggau bayar RM30. Jadi baptisa orang ke deka betetap, iya ke benung belajar betetap diatu deka diatur 27 hari bulan 9 pukul 8 pagi. Jadi kena ngingat ke semua yang ke belajar, kita mesti mayar baka selama ke tahun ke udah-udah RM40 siku. Mesti dibayar sebedau bertetap kena ke 25 hari bulan 10 tu ila bertetap. Jadi bishop ke datai maya tu ila nya assistant bishop, Bishop Andrew C deka datai netap ke bala pukul 8.30 pagi 25 hari bulan 10. Jadi enti kita bisi keluar iaitu kita bisi meda titik tanda atau signage "No smoking". Nya baru dah digaga laban kita bisi menerima surat dari KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia, nya kepatuhan larangan merokok. Jadi itu siti dari penerang kena tau nak digaga ba gereja kita. Jadi enti maya penguat kuasa datai kita nadai nya, kita ka kena compound dari kementerian RM5,000. Artinya tadi ba kawasan gereja kita itu, ba premis gereja kita ditagang atau dilarang ngisap. Jadi terima kasih ngagai raban Kristian dari Taman Gamang enggau Senggelau sudah beri kita sponsor mengenai altar ke pagi tu. Jadi aku pada aku bukai tahu daripada kita beri bulletin. Sekali lagi terima kasih kepada semua, Tuhan berkat ke kita. Jadi kita terus ke sembiang kita enggau sampi pinta duduk tau ke sugan. Terima kasih. Aram kita bersampi ke Eklesia serta semua manusia dalam dunia tu. Memberi terima kasih ke semua pemanah Allah Ta'ala bagi kita. Apai kami ti di serega, pengasih ngau pengerindu nuan endang meruan ngagai tiap iku kami. Taja kami mayuh pengelemi serta suah berdosa, nuan enda leju ngampun kami. Terima kasih ke pengerindu serta pemanah nuan Tuhan. Tuhan oleh pengasih nuan, Dengar sembiang kami. Ke pagi itu kami dah ninga ke jaku ajar nuan ti dikenatai ke nembiak nuan pada Tuni Jilan. Terima kasih ke jaku ajarnya. Saup kami apai ukai semina rindu ninga. Tang ngasi sereta ngereja utai ti dipesan Nuan dalam pengidup kami. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Keringka Bishop kami, The Right Reverend Datuk Donald Jude, enggau sapit iya, The Right Reverend Indu Sing. Ke Eklisia Nuan ti betuaika Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Ba Paris Saint Luke, kitai besampi ke Bika, Archdeacon Tuni enggau sida sebilik, kepada Bena awakka seduai meruan lantang sereta gerai dalam semua pengawa ba Paris tu. Sampi mega ke bala staf PCC, Subdeacon enggau Lay Readers, raban ministri ba Paris tu, bala Women Fellowship, Choir, Server, Paris Youth Fellowship, Study School sereta bala komiti pendam. Besampi ke Mission School enggau bala pengajar ba Paris tu sereta enggau semua chapel awak terus mansang lalu nerima berekat ari Tuhan. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua Malaysia enggau nengeri Sarawak enggau semua menua bukai kami minta nuan Tuhan. Nyaup sida ke pemerintah kami enggau berekat nuan ti enda tau pungkang. Ngambika sida ti udah tau dikarap ke megai kuasa ti diberi nuan ke sida, tau bendar enggau lurus merintah mensia mayuh ti diibun sida. Kami minta nuan Tuhan, ninga ke kami, asuh semua mensia diau seati, enda belaya enda beperang, Lalu beri ke kami ati rindu ti nangi ke Nuan, ati ti keran ke nitih ke semua pesan Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga sembiang kami. Beri berekat Nuan, O Allah Taala ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri. Lalu rindu ke diri sama diri, baka Kristus ti rindu ke kami. Besampi ke semua bala ti datai besembiang, ke pengidup ruang bilik, ke pengawa, ke pendiau sereta pemindah. Awakka Tuhan meri berekat sereta awakka penyaup Roh Kudus seluran bisi enggau kitai. Allah Taala ti penuh pengasih, Anak Nuan Jesus Kristus ti ada ke Maria. Kering ke kami dalam pengidup kami besehari-sehari, awakka dalam pengaga enggau penusah ati kami, deka ngelala kuasa Nuan ti bisi enggau kami, ti ngempung lalu nyumanka, ulih Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga sembiang kami. Kelantang, lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Lebih agi, kitai besampi ke Benjamin Timban, Lagat anak Langgi, Mujang John enggau semua orang ti udah tuai, orang ti enda bepengerai sereta sakit di rumah sepital tauka di rumah panjai. Ke enda ditemu kami tang ditemu Nuan Tuhan. Gerai ke sida Tuhan. Beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ditinggang penusah, lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga sembiang kami. Dinga ke kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus, kelebih agi ke sida ti udah ninggalka kitai. Nona anak Josep, Edward anak Landung, Minda anak Lukung, Ulimina Nili anak Enjang, Daniel anak Morgan enggau Dina anak Libau. Nitihka semaya Nuan, beri ke kami sama enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga sembiang kami. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Luke ti nyadi patron gerija kami enggau semua orang tuchi bukai, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami enggau Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Amen. Kitai nyebut sampi ngadap semua serega. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besetia, kami enda patut mekai teda di baruh mija Nuan, tang Nuan Tuhan Petara Penebus kami lalu magi reti Nuan orang ke bedosa. Nya alai tuchi lu tepi kami ngena tubuh enggau darah Nuan ti berega, Awak Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awak ke kami semua ngebala Eklisia Kristus tau pulai duduk semua mekai dalam Perintah Nuan. Amen. Kitai bediri. Kristus ti Penyelamat kitai udah mai kitai song baru enggau Allah Taala dalam tebus siti ulih regang Iya. Kitai gempuru dalam nama Iya bulih selamat ti diberi Iya. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Aram kitai meri tanda selamat ke pangan diri. Puji ke nuan penalah ti Petara semua dunya mena nuan kami bisi ruti deka nunjuk datai ari tanah dan gaga nyadi mensia deka nyadi ruti pengidup ke kami. Puji ke nuan penalah ti Petara semua dunya mena nuan kami bisi ai anggur ke nunjuk datai ari buah anggur udah digaga nyadi mensia deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Sembiang Kristo Nombor satu, Tuhan enggau kita. Angkatka ati kita. Arap kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Endang enda nang patut kami enggau ati andal di sebarang maya sebarang endur meri terima kasih enggau puji senang Apai ti Kudus, Raja mena serega Allah Taala ti pemadu kuasa ti endang meruan ulih Jesus Kristus anak nuan Tuhan kami. Laban iya endang jaku nuan ti idup, beliau endang ngaga semua utai kenyau ari mula iya kelia ngaga kami baka nuan empu. Beliau nuan ngelepas ke kami ari tanggam dosa ngasuh iya ada nyadi mensia mati baki regang. Nuan udah ngangkat ke iya idup baru ari mati ngemesai ke iya duduk mua kanan nuan di tempat ti tinggi. Beliau nuan ngirum ke kami roh ti tuchi ti meri pengidup ngaga kami nyadi nembiak pesaka nuan empu. Nya alai sereta enggau melikat enggau pengulu melikat enggau semua bala serega kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia lalu berari muji Nuan ko kami. Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunya penuh ulih mulia Nuan, Hosanna dalam endur ti pemadu tinggi. Beberekat Iya ke datai dalam nama Tuhan, Hosanna dalam endur ti pemadu tinggi. Kitai besunggang, kitai besampi. Sambut puji kami Apai ti di serega ulih anak nuan Jesus Kristus nebus kami, lalu laban kami nitihka teladan enggau letak Iya sulih kuasa Roh Kudus nuan awakka ruti enggau ai anggur ke diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ke tungkah Iya mati deregang ngambi ruti udah meri puji mechahka sepinyok beduk ngereja ku Iya, Sambut pakai ti keba aku diberi ke kita ngaga tu kena ngingat ke aku. Baka nya mega udah nemu makai ngagai mangkuk udah meri puji nyuak sida ku iya irup tu semua laban tu darah aku darah pengidup baru ti pansut ngidup kita kena mayuh kena ngampun dosa gaga tu ngena pelik kita ngirup iya kena ngingat ke aku. Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Apai kami ti di serega ngingatka piring tubuh nejuk sekali diperegang mandangka pasal pengangkat iya ari mati pasal pemulai ke serega dalam mulia. Laban kami nganti penatai iya baru dalam mulia kami mela ngena ruti enggau mangkuk tu piring iya ke siti ti chukup sambut mulia ke nyadi imam besai kami piring puji tu lebuh kami makai ngirup pemeri kudus tu menua nuan ubah ati enggau ulah kami nyadi baru oleh Roh Kudus nuan. Asuh kami idup dalam pengerindu Nuan, ngempung kami dalam tubuh Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Ulih Iya, sama enggau Iya sereta dalam Iya ulih kuasa Roh Kudus mega, kami semua begulai enggau semua bala serega enggau dunya bediri nemu Nuan, Apai ti meda kuasa nyembah Nuan belama-lama ngena pantun puji ko kami. Berekat enggau basa, mulia enggau kuasa endang enggi Nuan belama-lama iya. Amen. Laban pengubus kitai dan ngajar kitai ngarap kitai semua nyebut, Apai kami di serega, kudus ke nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi, beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang salah ngemen kami. Indu kami ari penguji lepas kami ari penyai. Nuan beperintah kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechah ke reti tu awak semua bisi bagi dalam tubuh Kristus. Datai kitu dalam pengarap sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ke diberi ke kita. Enggau darah Iya ke dipansut ke kita, pakai enggau irup Iya pengingat ke mati tegal kita, sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji.